Swn i yma yng Nghynhol fan Celfyddydau, Gwyneb Carfarwydd, Sue Jones Davies. Chi'n gallu esbonio beth sy'n mynd mlaen yma hynny? Ni'n casti fan hyn, mae'r dechrau'r perfformiad y bont yn mynd lawr nawr yn funud. Os dim beth i galw dy fi, so dim yn cwaet yn glir beth sy'n digwydd. Dwi yma fel rhan o'r Cynofon Celfyddydau wedi bod yma bod yma yn helpu datluso, cos oedd rhywbeth mowr anodd gyda nhw neithiwr. So, mae wedi bod brysur iawn yma. Mae'n tipyn o barneriaeth. Mae Theatr Genedlaethol, Canolfan Celfyddydau, nifer o Gwyneb y Cyfarwydd. Unrhyw'n all, dyn ni'n gwybod am y tu sy'n rhan o'r... Unrhyw'n all wedi bod yn rhan o'r cynhyrchiad yma? Dylwn ni'n gwybod am y tu? Tony Gwyn, nad o'n Y Theatr Genedlaethol a'r Canolfan Celfyddydau, pwy arall sydd wedi bod yn gweithio ar y prosiect yma? Wel, Prifysgol, dwi'n meddwl, mae nhw wastad yn rhan o'r celfyddydau fan hyn, wel, Canolfan Celfyddydau. A gweud y gwir, dwi ddim yn gwybod pwy arall. Dwi'n just troi lan a neud beth maen nhw'n gweithio fi. Ond ie, mae'n fylrwm o hynny. Mae'n lyflu. Dyna fel un ddyle fod, dwi'n meddwl. Trwy'r amser, ni'n methu wneud pethau fel un trwy'r amser, ond mae'n ffab pan mae fe yn digwydd. A chi'n Aberystwyth, cyffynnu Aberystwyth 50 mlynedd yn ôl? Be chi'n cofio'r cyfnod? O'n i ddim yma, o'n i, wel, gosfi o'n i. Dwi 1963, a ni sôn? Wel, bydda i yn Abergwaen. Yn yr ysgol yn Abergwaen. A sut oedd pethau yn Abergwaen bryd ni? Bryd ni, wel o'n tipyn bach yn tor, o'n i ddim yn ymwybodol lot o pethau bryd ni. Mae rai gweud, sydd ddim gwleidyddol, o'n i'n ddim fel nawr, o'n lot fwy. So, fe dyna beth yw pwysigrwydd pobl fel Cymdeithas Iaith i dwy'n sylw pobl fel ni? Absolutely, os mae pobl fel nhw ddim, mae pobl jyst yn byw mewn rhyw breuddwyd o beth sy'n digwydd, mewn rhyw bybl bach. A dwi'n meddwl bod yn bwysig iawn bod pobl yn sort of tynnu ni lan a gweud, come on, mae'r pethau i wneud. A os ni moyn cael pethau yn Gymraeg, os ni moyn byw yn wlad sy'n Gymraeg, ni'n gofyn... Bygbe fi yw rygbi ar hyn o bryd, ond mae'r WRU ddim yn gwneud fawr o ddim byd i'r gran wefan. Na, mae rhaid yn nhw. Ond mae rhaid i ni fynd unigolion i chaso nhw. Mae rhaid i pob i wneud rhywbeth. Ti'n ffili'w gofyn o wel rhaid i rhywun arall wneud. Ti'n gofyn wneud ysgrifennu llythyr er anfon e-bost. Dwi ddim yn anodd nawr, dwi'n anfon e-bost i gweud yn grac bod chi ddim wedi wneud hynna. Llall, ac os maen nhw'n cael ddigo, maen nhw yn gorfod mater. Ti'n gofyn nhw'n gweud na, gyda MPs, os mae digon o bobl yn anfon llythyr iddyn nhw, maen nhw'n meddwl, o ie, beth ddylen ni wneud rhywbeth. Os neb yn, maen nhw'n gweud, os neb yn boi ni. So, ti'n modd, mae pobl gorfod cael dyma rhweg ni, a neud rhywbeth. Yn y diwedd, o'n i'n teimlo am beth ar Wel, mae na, ni'n wastad mynd lan ar awdur rygbi, ond mae pethau eraill, dim ond, yn pwysig fel hyn heddi, a dwi'n meddwl mae'n gret i gweld bod e wedi gwerthu mas, dwi'n siŵr bod ni'n gallu wedi gwneud e lot mwy o weithiau, ond mae'n just ffab i gweld wynebau dros Gymru i gyd yn troi lan fel hyn. Na ni, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Wel, mae digon fan hyn i chi dal yn wyt. Ie, mae'n just cael cep... Mae'n lyflu gweld hyn. Mae'n llyn fyrlwm yn hyn. Great.